nii , tervist teile , menüü . väga hea , mis teil kõige kallim roog on ? See on prantsuspärane sealiha trühvlitega . ossa , 120 eurot . jah . väga hea , väga hea , pange kirja . nii , aga mis teil on kõige kallim konjak ? Hennessy Barandi . mis see maksab ? 1900 eurot pudel . väga hea , pane kirja , pane kirja . suurepärane , nii nüüd see , mis sa kõik kirja panid , seda sa mulle mitte mingil juhul ei too , nii palju kui ma sind ka ei anuks , on selge ? jah . väga hea , nüüd toob mulle pitsi viina ja ühe viineri . pits viina ja üks viiner . jah , üks viiner , jah . jah , jah , jah , aitäh . nüüd läheb peoks